Wacana kawéntenan sekolah Hindu kaaptiang prasida digelis kamargiang ring Bali. Yadiastun universitas saha TK Hindu sampun wénten, nanging sekolah SD, SMP wiadin SMA Hindu majanten durung wénten. Wacana puniki taler kasanggra becik praktisi pendidikan Ngurah Ambara Putra. Ngurah Ambara maosang sané mangkin majanten sampun akéh sekolah sané nyiarang agama Hindu. Nanging durung wénten sekolah Hindu ring undagan SD, SMP, wiadin SMA. Wau marupa universitas saha PAUD Hindu kémanten sané sampun wénten. Salami puniki akéh siswa sekolah wantah uleng ring Iptek kémanten. Antuk kawéntenan sekolah Hindu tegep antuk kawéntenan asrama, majanten jagi ngamolihang galah sané akéhan sajeroning mlajahin katatuan agama Hindu. Mendorong berdirinya sekolah-sekolah Hindu Bali ini sehingga pelestarian budaya, pelestarian penguatan jiwa anak bangsa ini juga akan lebih baik. Ngurah Ambara sané sepisanan pinaka pembina SMA TP 45 Denpasar ngaptiang mangda pemerintah kabupaten wiadin provinsi prasida nagingin pangrencana wiadin wacana sané wénten. Bisa melalui sekolah-sekolah yang ada, sekolah-sekolah yang ada, baik itu TK, SD, SMP maupun SLTK, ini mengarah ke sekolah Hindu Bali. Sehingga mungkin ini bagaimanapun juga pemerintah bisa mendorong baik tingkat satu maupun tingkat dua untuk mengajak sekolah-sekolah tersebut mengarah ke sekolah Hindu. Jadi lebih banyak nanti harapannya diberikan guru-guru ataupun pengajar-pengajar yang kiranya bisa diberikan ke sekolah-sekolah tersebut. Yéning sampun uning ring katatuan agama Hindu, majanten krama jagi nénten méweh ri sajeroning ngamargiang agama. Sangkaning punika, krama Hindu kaaptiang mangda nénten malih jorjoran ri sajeroning ngamargiang yadnya. Winata miwah Supiatna, Bali TV.